The Kikuyu people, burial is more than just the laying of the rest of a loved one. It's an age-old ceremony steeped in spiritual and cultural significance. Traditionally, the Kikuyu believe that death is not the end but a transition into the afterlife where the departed are reunited with the ancestors. Different groups within the Kikuyu community, like the Njama Edsit, have developed their own burial practices. The Njama Edsit, a respected segment within the Kikuyu community, follows a distinct burial tradition. Jama siyo kanisa, nimesema it's like a age group or an age set. Kuna jama ya vijana wadogo, walikai, inaendaga hivyo. Hata kuna jama ya wale wazee, wakongwe, kikwetu tunawaita maturaguru. When burying one of their own, they dig a special grave with a cave-like chamber. Kichiba shimo, kuna ile kitu unaweka hivi, hiyo inaitwa gofyo kwa Kikuyu. Na gofyo maana yake ama sababu yake ni usipige ile yule amelala na mchanga, manake sio kumfukuza, unamfukuza huku. The coffin is placed inside this chamber with specific positioning depending on the gender of the departed. Kama ni mama, anafaa kulalia hapa na angalie boma yake. Kama huyu alikuwa ameangalia boma yake, ili awe akichunga mpaka awe akichunga kwa gate. Kwetu kwa Kikwetu gate ni dhome. Ni nani anaingia na anakuja kuleta nini huku? Ni furugu ama ni amani? Kama ni mzee, inakuaga alalie mkono huyu, angalie dhome. Unlike mainstream Kikuyu practices, where the cross may be used as a symbol at gravesites, the Njama will place a flag on the grave to honor the deceased. Sisi tumepanda bedela na kibedela ni Kiswahili, kwetu tunaitaga kifefero. Ati ili ijulikane hapo kumelala mmoja wa mwenye mila na desturi za Wakikuyu. After the burial, cabro blocks are placed over the grave, painted in the symbolic colors of black, green, and white, each color representing different aspects of their community and heritage. Color ya black ndio ni kumaanisha sisi ni watu weusi. Kuna color ya green ni kumaanisha sisi, na hiyo ina represent kitu kama the land, which is also green. It signifies our land is full of green. Na kuna white, it signifies peace. Prayers in the Njama are directed towards Mount Kenya or Kirinyaga, a sacred symbol of their connection to God, known as Ngai. They sing traditional Kikuyu songs throughout the ceremony, further anchoring their cultural identity. Burials within the Kikuyu community, whether traditional or modern, share common themes of respect, lineage, and connection to the ancestors. These rites provide a sense of closure, honor the deceased, and ensure that the spirit of the departed continues to watch over the living. As customs like those of the Njama evolve, they offer a glimpse into the complex yet deeply rooted relationship between culture, faith, and community.